Omogaso orero ase omosabara ime y'ebunge ya Bonchari ekaunti ya Kisii. Nigo chiamate ibere chire ebirero ase ogosiria kw'abasubati babere abwo baumerana nomobasokano chingaki barenge ase omosabara oyio barinirie epigipigi. Thomas Osoro, Aiga nonka nasesenetigwe nomorugi one okorokwa Magoma. Nyasae otosesenire nabana sita. Bono eyarenge ekenyoro nkiabwate omochando. Bono rende inche narenge isiko ase okwerigeria, omong'ina oimoka na eamate yane gochia kwoyia omobere bwa omogaka Uhuru oyio ore neighbour yane, bamanya konyora omobasukano. Naboria ng'ai ore baba, ontebie nkande, namotebia imoka magoma okure. Gotwaba nomoichano, Egari eye yamotacha igo igo yabaaka rioka yaeta yabatiga. Bande baria yatoma abamura bainge babere amo na abang'ina babere, abang'ina aba bagocha paara. Koreng'ana na kerori nigo egekora ekeiga giaikerana ase ogotaigwana chinkwana. Moroche abanto aba be chipigipigi baria bamobogoretie, igo baorokia esaini y'okoraga omotwe iga. Bono oria bw'egari eyio enene Orora ng'a ekero oramirwe, nario baromeng'ana na kobakoora. Ekero twacha kobwata estory kidogo korwa ase omonto orenge eye witness, egekororekana ng'a entereba eye yakora egento eke intentional. Twamanya korwa ng'a entereba ya epikipiki yamokorera iga, nario arwe ororo bwabwati obokirasi. Ase bono abasubati aba iga batiga chiamate chinke echio konya chiatwarire ogosemeria okonene korwa ase bare. Egiatonyora mobosokano, esaguri mong'ina oyo tarwarete, eyio ne accident. Omong'ina twabeire nere over 30 years, mono omochie okororekana nomong'ina okonyobeka buya. Ng'ina oyo nere okonya gokora emeremo inka iga iga, okonya abana baye. Na tata omwabo ekero akare korigia aria egasi y'amaboko buna moroche ere enkong'u, nere okorenta batotereria. Josephine iga atigire abana abake sana, na are are katika kati yokoirwanerera rende erinde asomie abana. Omoerio oye nigo bono okoboria kwarurwe gochia ase serikali koenekia ng'a chiamate echi iga chianyorire oboene bwabo. Naende nare goteba ase abana aba baito abamura bakogendia chipigipigi ekeene ng'a onye nabakora esaini eyio, Eyio nesaini ekoiritetie omonto oro na tabwati akili. Baonya ng'a ase ogwancha okuya, gendia chipigipigi chiaino namasikani, na inwe chigari, na inwe sika abanto be chipigipigi. Iga ase omochie o Mwata ime y'ebunge ya Bonchari ewodi ya Riana, county ya Kisii, ere nigo nkorokwa Dipon Asanya.